Molweni namkelekile nonke Chisave Entertainment, guys. Episode 15 of Uthando Nesithembu was 100% packed. So sayisabona into yokokubana uMafungwashe kanti uMusa Mseleko ekunguSine Mseleko waye wabiza meeting for siblings zakhe, especially ezizithuna ke esizazi into bazise university njengangoku uMphilwenhle and uAbonge izinjoburg umpilo ulapha ke eDurban obayithuke aba bantu zange baxelelwe into kokubana utata uMusa Mseleko usesibhedlele ezisazi bake uMusa wangena esibhedlele, and the doctor's report did state that ubethwe stroke sambetha okokuqala wathi seyisesibhedlele saphinde futhi kwakhona ke sambetha. Umacele ke waye waveza into ba the reason as to why engafuni ukubaxelela oAbongwe is so that bangaphazamiseki esikolweni, only baxelele xa kubonakala into kokubana utata uMusa Mseleko ingathi is getting better and better and better by the day. Now of course igazi uAbongwe zange ke azithathe kakuhle kakhulu ezondaba, watsho into yokubana yena semdala kumele axelele not into yokubana kude thuba udiagnosewe ngantoni, just ba axelele into yokubana utata wakho ungene esibhedlele, because either way even if they decide to ba asizumxelela uAbongwe ba utata usesibhedlele, but abantu basemacaleni bazomxelela. And unfortunately it did happen into ba uAnti wakhe owasezingolweni amfonele amxelele into kokubana utata wakhe usesibhedlele. Okay, uba ungenaphi uAnti, honestly speaking andiyazi. Now unfortunately you guys, I did see some people abayithathanga kahle into kokubana kube nguSine obiza la meeting, baye bathi akuloxanduva lakhe. It was supposed into ba ngabantu abadala ababize meeting, because abantu abadala bakwaMseleko bayayazi into ba udeleleke kanjani uSine kwi-siblings zakhe azimthathi kakuhle, although yena uSine did such an amazing job ukubamba leya meeting leya, but unfortunately i-siblings zakhe zakhuphela izigqoko kubani kuSine nani nambono Abonge into ba wayithukuthele ke i-viewers zisithi uAbongwe has no right into ba akhuphele enga yakhe kuSine. Furthermore nanko ke nompumelelo uSine uyazama, is trying to be a good child, wenza i-remarks zoba uSine njani ngoku azothi ubaba siyamdinga when she is the number one cause of ba utata wabo makabe uleli namhlanje esibhedlele yabo. So it was just a lot of things that our viewers were not agreeing with into ba hayibo uSine uyazama, but yet umpumelelo kukhona lona angumpumelelo who is also not perfect, ufuna ukuzenza uMr Perfect okanye umuntu olungileyo ngoSine. So abantu abayithandanga lonto, as a result I think ke utata uMusa Mseleko why was born comments, and after 8 seasons after 8 seasons for the very first time utata uMusa Mseleko waye wamthatha ke uSine wamposta ku Instagram yakhe, Instagram account yakhe rather, let me put it like that. And honestly speaking guys, sonke sothukuba wena tata uMusa Mseleko out of all people uposte uSine, it means that nyani you are really proud of uSine into ayenzileyo kula meeting. You guys khona ke abantu abebesithi into kokubana hey kufuneke singazingeni indaba zomzi oyi1 jonga just now uSine Mseleko ebeki podcast reveal all the secrets zakwaMseleko, waphinde futhi nakwezingane zesithembu nanko uSine esithi ubaba usefana nomuntu onjengethoyisi kunina. Naye utata uMusa Mseleko washo nje ukuthi hayi uSine uzifanela nje nomuntu nje odwakasayo la egcikeni ongathi shu ya understand. So these are the shades utata uMusa Mseleko noSine throw at each other. So abantu abaninzi were really happy that finally ke utata uMusa Mseleko irrespective of shortfalls zakhe uSine Mseleko uyam appreciate her as uMafungwashe wakhe. You guys, anyways, your thoughts ndiyacela must engage on it down on the comments. Ngilakhele and on the next one. Bye.